2022-ni Meghalaya Police Battalion written test-ni question paper ian. Dakemina iako ka·atna gita saksa mande Facebook gita inbox ka·e WhatsApp number bi·emina, WhatsApp gita watataha. Indiba ia question bilongen rongtaljane paper, camera on·tisa rongtalkaljakon. Jeba ong·china name niesa ka·na gita nangenok, nisogiparangba man·riken. Changgipin jerangan question paper watatengachim WhatsApp-rang gita name rongtale ka·e watatpabo. An·tang camera rongtaljagenchimoba ripengskarangni camera namkalao ka·emina. Jedakode na·song nisogiparangba rongtale niksogen aro angnaba rongtale maiba nikna gita man·gen. Anga da·o iako name name nina gita nanggen, rongtale nikja. Jeba ong·china a·bachengna. Ian driver-ni maibana, driver-rangnina. Part 1 ian General English. Ini question number 1 ong·enga. Point out the noun. Noun-ko ian uniko point out ka·na on·enga. Choose ka·na on·enga. Ino number A, sleep, stain, sing, cow. Ino sleep, stain, sing giparangde gimikan verb. Indiba ino cow gipako nikenga. Cow de noun. Number D, answer. Number 2, indicate common noun. Common noun-ko uniko choose ka·na on·enga. Delhi, earth, phone, Shillong. Iano Delhi ingipade proper noun, earth-ban, dakemina Shillong-ban, maina Delhi de damsa sa·an, earth-ban rongsa sa·an, Shillong-ba damsa sa·an. Ino phone gipa donga. Dade phone gipa common noun ong·gen. Maini gimin, maina inoba phone de rokom manti ma·malanti dongamo, jekai Redmi, Realme giparang donga, iPhone, Samsung, mai maisan donga bang·pret. Unigimin common noun de phone. Number 3, what is the masculine form of actress? Actress-ni masculine form-ara mai ong·gena? Ino actor gipa dongamo? Actor, actor, actress ine aganaba an·ching. And then number 4, what is the feminine form of tiger? Tade tiger-ni feminine form-ara maina? Tigress ong·genbamo, ia number B. Ino spelling mistake ka·ane question-one. TIGERESS sea. Tigeress ine song·genok iade. Indiba spelling TIGRESS ong·na nangachim. Tiger, tigress. Ia number B answer. Then number 5. Spot the plural of leaf. Jadi leaf ine aganade bol bijak. Ini plural de leaves ong·genmo, ia LEAVES, leaves. Bijakrang ong·gen. Then number 8, sorry, 6. Number 6 de, what is the plural of child? Child-ni plural de mai ong·genchim? Children gipa ong·genmo, CHILDREN. Number C. Number 7. Choose the correct order of the adjectives for the sentence. Ianoniko correct ong·gipako choose ka·na aganenga adjectives. She was wearing a dash sari. Tade bright color gipa ong·gen ia, bright color sari mo. Number A. Tade number 8. Fill in the blank with correct order of adjectives in the sentence. Tade liver dash by excessive drinking of alcohol. Liver is often damaged. Ia ong·gen. Number A ong·gen. Sorry, often is damaged ong·jawa, number B ong·gen. Liver is often damaged by excessive drinking of alcohol. Number B. Then number 9. It was her who wrote this. Ong·genma, fill in the correct word. Fill in correct word. Ino ke·gipa kattako gapatbo inengana. It was her ong·jawa, it was she ong·gen, number B. It was she who wrote this ine agangen. Ia number B ong·gen, she gipa. Then number 10. Please elect the member that has done the most for our village. Whom you believe ma, who you believe ma, that you believe ma, who you believe. Number D ong·gen ia. Correct answer de. Please elect the member who you believe has done the most for our village ong·gen. Number D. Who you believe gipa. Number 11. Indicate the correct spelling. Name name nina nanga, nikja rongtaljani gimin ne. Iano spelling tik ong·gipako check ka·na gita aganenga, select ka·na aganenga. Tade opportunity, Opportunity ine aganode ia number C ong·gen ne, O-P-P-O-R-T-U-N-I-T-Y. Iarangde gimikan mistake iarangde. Opportunity ine aganode ia. Number 12. Which is the correct spelling? Ianoba correct ong·gipako, spelling ong·gipako agane. Beautiful. Beautiful. B-A-U-T-I-F-U-L. Beautiful, ia number C. Identify the meaning of the word tragedy. Tade tragedy ine aganode a·sel ong·a, obosta ong·a, accident ong·a, maiba ong·nanggija ong·emina, rang·gitik ong·emina, sia bon·aniko miksonga, ba mata bu·aniko miksonga, sakna man·aniko miksonga, iano happy, wonderful, sadness, none of the above. Iano mingsaba ong·ja, happy-ba ong·jawa, wonderful ong·jawa, sadness-ba ong·jawa. Iano number D ong·gen, none of the above ong·gipa. Maina inoba tragedy-ming meligipa iano katta dongja. None of the above means iano on·sogiminrangoni mingsaba ong·ja mo. Tade number 14. Tade number 14-ara maichim, spot the meaning of the word illuminated. Tade illuminated ine aganode ching·ata ba wal·chata, ching·ata, teng·atako miksonga mo. Tade ino dark, dim, pitch black ong·gipa ong·jawa, iano lighted ong·gipa ong·gen, L-I-G-H-T-E-D. Ching·ata mo, number B. Tade questions 15 to maichim 16 ma 18 ma chim. Question 15 to 18. Four alternatives are given. Choose the phrase which best expresses the meaning of the idioms phrase. Question-kon porainan changang pulchan nikan nikja name. Maichim, four alternatives are given. Choose the phrase which best expresses the meaning of the idiom and phrase. Iano idioms and phrase-ko on·soaha, iana meligipako choose ka·bo ine agania, tade break the ice ine aganade. Break the ice ine aganade a·bachengao manderangko kusi ong·atani maikoba aganimina, meeting-ni a·bachengao maiba dakgiparangko dakako miksonga. Ia make drinks for people ia ong·jawa, make people comfortable ia number B ong·gen ne. Ia skating on the ice rink iaba ong·ja, hitting on the snow iaba ong·ja. Tade 16, face the music. Ia face the music inggipakon anga mija idioms and phrase-o skiatahakon. Face the music means de maninga cha·a, saia cha·a, doka cha·a, sata cha·a, sasti on·a cha·a dakgipako miksonga ne English-o. Tade ia number A ong·de, dance to the music. Music made for the face. Music is directed to the face. Number D, receive the punishment. Ia number D ong·gen ia. Means de sasti on·ako man·a. Face the music. Ia number D ong·gen ne. Dakemina na·song question-rangko watatenga on da·si agangimin gita rongtale name dake watattobo, angnaba man·dikja aro na·song nisoenggipanaba rongtale nisona gita man·gen. An·tang camera namjagenchimoba, dake ripengskani camera-rangkoba click ka·e mangmang watatna nimina bi·chengmina watatpabo ne. Dakemin gipin paper-kode changgipino ka·tainaha, ian bon·aba bon·aiha dongjaha, iani mabade, ia page-nide.